신대보마 수도냐 부식 작자에자 나이디 신대보마로 부식 작자에자 Koroksa tiprajuk laisa deborma jole jagai malkhung kasapro tiprasa rongno jole jakha deborma jat asuta hnei bo koroksa buini ni khungni hamjuk ongoi thangkha tabuk bo wan chogai babri bai bo kok sanani rungyakho belai khet tiprasa rok jole jak tabuk mono kabangma hamia kokthai hamia bai debar majat ajuda hnai bo kok sabai bini personal facebook o post khaimani eba bini youtube channel personal bo publish khaikha kabangma lukurok nukha chajakliya tabin khangke bo khorok sano bo hamia hinei mano piaba jotole hamia nguyana joto jarono kaham tongo hamia tongo piaba bo khoroksa borokno bo hamia samono or jaga bo kok saka joto deborma bosangrokno bini jat bini bosongni borokno bo hamia bini saksani bosongno bo hamia saka deborma jat ajuda hnei sak sijagai torjagai be omahaikhe bo kok sakana bini jatno bo hamia saka bo khoroksano hinei mano borok saya hamia hnei ajuda hnei ya boro joto bosong je debor ma jat teibi bo kok samani abo belai jaya laisa debor mani kok thai belai sitrangjak joto jarono kaham tongo hamia tongo or jaga jat hamia dharma hamia hnei obaikhe salaimani jaya apa ani personal channel tongo hnei ani personal youtube channel tongo hnei ani personal facebook post khaimano hnei obaikhe hamia nijera hamia salaibai post khaimani abo pelai jaya bo saimia panongoi mano syndicate ni kabangma rule tongo syndicate no rule sibai kok sanan nango tamni hangke bo or jaga bo khoroksa passenger bo masaya passenger kabangma tongo bini gana bo asuknai khoroksa chagra tongo khorongni khoro tham tongo borok bo sanaki samano piaba bo borok saya bo tagai moi sananang na ani personal blog tongo channel tongo honai de mobile camera on khlaibai nijini janno hamia sabai tongkhana passenger ni sathai orok skrei driver by driver sanani sorok kok tongmani main khangke passenger orok kunu masaya passenger rok brok syndicate ni rule no teiya je malkhung mothornai fight gari otu je kunu je syndicate by je krungnai malkhung mothornai rok brok si syndicate ni rule no brok kok sanai sabo sekang thangnai saboni number sekang klai sabo ulungnai saboni o jorao thangnana saboni time klai o jorao o bhai si sananangmani syndicate rok yaba oro bok kochar kok saka bokunu saisima actually syndicate ni raida bomahai roksa iprajuk nijini jatno hanya samani yang babaisa aguni khori jiming Delhi diprasani bagai coba thanglai mani yaba orok bo sai tongka jatje debor jatya arle sabni jat thangba Delhi ba himani bagai roksa diprajuk ngai bo nijini jatno bo hanya sai tongka चंद्रपुर थांबो बिनि जात बिनि बसंग तो थांया ना बजे चंद्रपुर जरा पुरा दिल्लीबो इनके साबले कष्ट गाय साबनि बागै अ बरक बजल जाखा बिन चाबि रसि दिना खा मदिस्तेनि क्रानिदि बिनि खोक्तै पता मसाका हिमि फाइका जेमन के अ बर आयो खला भिडियो सा जों
rang bài bữa sai tao nhá na kem mi bora bữa nó rang đi mà tao nhá bữa thế bora problem nang ra cái bông ní magic gari kaya hene magic gari kaya hene tabu ko darong ni kham phun ngana chin de bora tu nhá bushik jak chay jak nai di chin de bora mar bushik jak chay jak gena jo bo khu da de bora mani kari bo gal chal pura san lat ni anga te borok mu ya khuje tin mor di ching je gari kana mu sung mani ching magic baja kai tong bus baja kai tong to auto baja kai tong bon kun the ka sikri sai man bar ati ko sanen chin mor di sing ale ching je gari phan kai tong thung je da ka phan khi tong thung je phan sai tong thung bon kun the ka sikri sin ta bu go to wono ta sha kai thang li tong wo inge borok chung pura chandrapur jara ko chandrapur thang bo chandrapur no chandrapur jara pura hi ma phaga inge sing tong tong no borok bojol ja bin cha birok si nya kha modis ni chimi chung chandrapur jara ma himi phaga jemon ke borok